The Last Man on Earth Season 3 Episode 456 anasayu hite. Nading mundang hola agari chi over ahlaido ovin. Agari chi atona chi over chu walkie talkie akuna aki hotozi ovin. Kelton agari chu auto driving muna akoizin ama chu nomta a imun hi. So thimta ahlaizo ovin. Lois le Erika to na gari chu asitan. Kaljong agari akon akumin ahile. Agari auto driving muna akoi chu off bolding a haiji achun agari chu achangin ahlaita na hi. Tedin jong gari chu asim phatgon ahiwang in asim do thei tapon. Kalchun gari sunga kuna zu botol ni ahin la do in ahile tonin kal in zu ala do na muna chu mihem lima ki sem statue chu amu phanin alung no mo in kalchu adong in ipidinga hi chi statue chu na hin po hamatin amanin ki ka chun akilung no mo hlanta na hile melisa chu gari a atona akeng a khamje a thlai lele chu amu hlan phanin ima asei be hlan ta pon hi zana hi phanin mun khana akichol ovin bu ho aki hon ovin azing zingka in San Francisco langzon in a thlai do ki tawin ama ho geldan achun San Francisco mun in khana ding ti cho agel o hi in ahi wang in athun over hi che town sung khopi sung amu chun kidang asa thei hle ovin hi aji chu hi che khopi sung chu mei anakang in theina hi tapon ipije a ki hal ha a kon a hal a hi dem chule china ding dang agel ovin alungim thei hle ovin hi he thei kha chu hi che San Francisco ki ti khopi hal ha hi koimadang a hi pon tedi a hi in episode bulanga ina seyo ama bo se anahi a ama tabang a survival mihim hola achi pe na chu hichi khopi sunga bombala factory khat aga hal han hicha ko na chu me abana chala khopi zo se hi aka thla kha hi chu in ama ho se jong china ding pen halloween lampi a chu hung kinung le kin win hung thlaipan ki tawin a hile lampi a chun tedi chun la sapumin gari a tol in kal le to jong ato hlanna gari sung a chun mihim lima ki sem statue je a chu akina ki hlonin a hile gari nunga ki jam melisa chu hung tho do in Melisa hung tho phanin amani athip ki thlonin amani athip ki thlon phanin Melisa chu akizam ki tanahi langkhana Carol in ato khompi Erika ko ma gari AC thlading in a sein Erika chu nompun Carol in aha seiwal je achun Erika jong lunghang ta in AC chu fula a thana hile so thimta a thlai zo wa hi agari chu overheating in hung sekitan chu phanin tot gari a ato kin ovin a hile tonin gari tolding in start a bol gon a hile agari chu akista thei ki tapon to nom hi zong le tedi gari a to te angai ta ja cho abon wa tedi gari a to uvin tedi chun la sapumin gari a hin tolin a hile ala sa cho aloi dang ho chun angai nom povin a hi so thimta a thlai zo uvin tedi gari jong a thaw hung beitan gari dang omlo a hi ta ja chun abon wa kenga lam a hin zo tawin a hi hiti chun gim ta le chol ta a chom kha se lam a hin zo zo uvin lampa ma supermarket khat amutawin hichi ina chu amma ho sin jong ki chol ding zangi ding ati tawin in sunga alut novin China ding mun asei khom ovin adoi dan chi o achi nom na chi o asei khom ovin a hile lungel ki ba lo je achun ama ho si jong aboi hle jeng tawin akina za di jeng tawin a hi zana hita ato khom wa aki holim lai ta wa chu polanga kon melisan aloi ho zo se chu thil khat vet sa ding in ako do in ama ho si jong apod do ovin a vet nule thangpang langkha na hi light wa lin ta kha hi amutawin kidang asa thei hle ovin ama ho si jong aki ho ovin hi chi light wa na lang chu zon ding in aki ho hlatawin azan mama in ama ho si jong hi che awa na lang chu azon tawin hi chom khat a che zo uvin light lin ta wa na mun chu aga thlung tawin hi che light lin ta wa chu imadang hilo a in lin ta kha na hi a cheng umbang a light hoi ta ki wa ana hin chule kum hi za ni hi za zo a hi ta banga in sung a light hoi ta ki wa amu ki naw a hi je achun ki dang asa thei hle ovin a hi ama ho si jong hi che in sung achun a lu novin a hi le in sung chu 5-star hotel sung bang a hoi ta le theng tho ta chu amu ovin thil hoi ta ki chep na za chom ho cha mu pha novin a ki pa thei hle ovin a hi zingka a to le aloi ho hong ki tho do le mi ki kogin tabang a za ji ochon ama ho jong gang ta a thlai do ovin a hi le tedi chu chapang ho ki chep na gari car ho a chu ana ki chemin hi chi in chu nom asa hle in hi chi in hi floor nga chan a hi ji achun tedi chun Carol le amani na ding in first floor a ki hlen in Erican second floor a ki hlen in Lois in third floor a ki hlen in Carl in floor lina a ki hlen in to chu kal ko ma nom ja chun ke jong floor lina a ko de hi atin a hile kal chu anom pon ka changa ko de hi ati phanin ton in jong Melisa to amani na ding in floor nga na ki hlen ta na hi hiti chun hichi in sunga chu anop ane ovin a nom dan a ovin thanom ta le ki pa ta a lai ta ovin light tha khanin a hung thitan hichi building pumpi chu athim thlajing tan ama ho se jong a na room chi owa chu candle akiwa ovin Carol le tedi jong buneding in a tolhon in bune na dining table chu a sawwal je achun aki ho hlanding pha le mic neu cha ajang ji hlanin
Carol in hichi mic newa ko na chu Teddy ko ma chi athu min a hi le Teddy chu chapang ki chep na car newa chu hung thlaijin Carol in athu mo chu apezi in a hi ajing in Teddy chu light sim ding in a che na hi le light gui atam wal je chu le me ding tam ta je chun khoi hi ipi a hi a hetapon aman jong sui cho cho mo me jing tan langkha na to chun fire alarm tui cha hlan hichi achun akisil in a hi le kal ahung in eini ki khenta hi te ka changa ka no me atin to nin ima seiman lo in kal chun adal thakita na hi thakhat nin lai jong ahung wa atan to jong lung no mo ta ana to in a hi le Teddy ahung in to chun kal la ke ni ka ki khen thlantai ati na hi le Teddy ima seiman lo in Carol ki kogen aza thanja chun amani jong Carol ki ko na lang sa adel thon in aloi dang ho si jong ahung ovin a hi le in chung silin ki le thla ana hi in Carol in aloi ho zo se kom chun I hon hichi in hi hoita le ki tup ta dinga ina gelo hi in a hi wang in I ho gel bang a hi poi ati na hi le Teddy chun aloi ho zo se koma ima gelwal hi ovin atin a umna che oba cho anung sol ki tan aloi ho ache zo phanin aman jong silin chu hoita a bela khawgui ki cheptan ana hi tan chu in aman jong akom la ho chu hoita a chek a bole to na noi khana hi katar amu phanin Lois thil bowling in aging motan Lois umna langa ache tan hi Teddy chun Lois cha ana dona ana chu amu phanin Lois sa dona khona chu hi chikatar chu koilunin chi hi ipi ham nang na bol ham ati na hi le Lois chun ima sailo in adal hakitan langkhana to jong Melissa koma achi in kal la keini ka khen thlantan to a hi nang kombo ka umding a hitai ati na hi le Melissa ima asailo ji achun to jong akinung le ki go le Melissa chun a khamin aga koizin ke hi nang umje abo ka hi ati na hi le to chu ki pa hle in a hi ajing in to le Teddy chu fire alarm tui a thla honin akisil thon in kisil chai thon nai lo in tui ahung tan ki ta na hi le Lois in a bowling in agin mo phanin Teddy chu lunghang ta in Lois koma aga chi in ipidinga tuina tha ham ati le Lois chun ipituina se ham ken tui ima ka that poi ati na hi le Teddy chun na tha nge hi de ham na zo se hi in zani silin jong cha khawnang na che tan hi ati na hi le Carol ahung in Teddy chu khamin a hi wang in Teddy chun Lois akina api te te phanin Carol in jong Lois in a bol a hi poi ken ka bol a hi atin adal hatan Teddy jong Lois koma ngai dam athum in Carol na lang achun achi in Carol koma ipidinga na bol ham ati na hile Carol chun hich ina I umwang ovin ke kalung among pon in tabanga jong ka gel theipon ken kana gel chu in neu cha ki tup ta umding kana gel hi ati na hile Teddy chun hita lunggel na niya a hile ke koma na sele iti ham ati phanin Carol chun seiding ka ti a hinan a hiwang in hichin hinang na tha anomin na doizin nom na sawal be che je a ima ka seilo hitai ati na hi Carol le Teddy jong aloi ho koma achi thon in hichi in sunga thil su ho chu Carol bol a hi dan a seilon in ngaidam athum thon in a hi le aloi dang ho sin jong a ngaidam ovin a hi wang in Carol in hichi in sunga hi mi khanin ipi ham khat a bol kil pha le punishment ki peji a hi in ke jong punishment nei pi di o hi punishment ken jong ka ne ding a hi ati na hi ajing in Teddy chun aloi dang ho punishment ki pe ji bang a Carol jong punishment a pin in sunga hin kai lunin in sung achun Carol in ana deita in neu cha ki sa cho avet sa in a hi le Carol cho ki pa hle in a hi langkhana Melissa awan jo se hal thlan a hi le to chun Melissa koma ipidinga na wan jo sin hal tha ham atin adong in a hi le Melissa chun ipidinga ka hal a hi ken jong ka hepoi atin a hi Melissa hi pet brown loi ho khat thala ana kapli apa na alunggel hi boi thim a hi tai Teddy jong guitar khat aki choizin Louis koma achi in Louis lungthlai na ding in la asagun a hi le Louis chun to a hi hichi bol pha cho hi poi tuni hi kele mark anniversary a hi atin a hi le Teddy jong amani ading in la asa pi in Teddy la asa je achun Louis in jong ki pa thu asejin chule Louis chun ke ka partner kalung sit pen mark hi settle akona Tokyo a business trip ma chi a hi in hungkinung le lo a hi ta atin a hi heading kha chu Louis in alung sit pen partner khat ananejin ama chun numei a hi pon posal a hi in Louis hi ge a hi chule Louis partner pa min chu mark kiti a hi Carol jong kalkoma agachi in kalkoma chun now sen cha ka nei phale nang hi api na hi ding a hi akhutia a hi le nang hi kanu hitan atin a hi le kal chun nanu hi na ding now sen pi hi na ding in ka kum khuchan tamta jong a hi nai poi atin a hi Teddy jong Louis room sunga alu le Louis partner pa mark lim cho mu phanin Louis koma adong in a hi le Louis in ima asei nom lo je achun Teddy chu room sunga kon a son do in Teddy jong Louis room ko chu avela a hon sa in a hi le Louis in jong room ko cha avela Teddy cha kha khum phanin Teddy jong teacher gan ho a Louis aka min Louis chu kha hello in tan chu in Teddy chun Louis chu police car ho khana ato sa in settle lang zone in a thlai pi ta na hi
lampia loisin khu ein het phanin Teddy koma ipidinga setala nei puiham mark athia hitan to setala ichi a ipikana de hamati na hile Teddy jong kenjong mike athi kan hi sa in a hi wangin athi poi ati na hi sinchom ahu umkenin Carol in painting le khabu khat a choizin kal koma agachin kal avet sa in hi chi hi nang na hi in chi hi ke ka hi in chi hi naw sen a hi nang naw sen pi hitan atin a saikinin a hi wangin kal so nom de pun hi Teddy le Louis jong setal a hlung thon tan a hi le thakhanin Louis chun Teddy koma gari khamin atin Teddy jong a khamin a hi le Louis chun hi chi in hi mark in a hi in keini kana thlon na ji in chu a hi atin Louis jong in sung agalunin in sunga lim ho chu aven mark to ana khom lai ho agel do in akamin a hi le thakhana in kot a hin ki hongin Louis in jong mark a hi sa in ki pa ta a vele Teddy ana hi phanin lungno mo thim te in Teddy chu polanga sol do in kot a kha ki ta na hi sin chu ma hung kinin Carol in lekha khat a choizin kalkoma a chi in hi chi hi adoption bol na lekha a hi in na chanu ka hi na ding agreement lekha a hi e sign bol in ati na hi le kal chu anok ki lo phanin Carol chu lung hang ta a hung pot ki ta na hi langkhana Melissa chon to chu lung khom ding in a season a hi le to chu anom pon Melissa koma nang hi to a hi adam lo to bang na hi in hi ti puma hi ken hi chu bol ding chu kanom poi ati na hi le Melissa chu lung hang ta in a chi in bang hom sung khana cho agalu ni hi sin chom hung kenin Louis song in sunga kun hung po do in Teddy to hung thlaipan ki thlantan Louis in Teddy koma item khana mak cho adam na lai a hing na lai hi a hi le asim dinga letter khat ka hin dal thai ati phanin Teddy jong mak a hin gel do in agari chu takson langjun in a thlai pi ta na hi kal jong Carol koma a che Carol koma chun lunghang hi in nang hi ka cha ka hi sa anom lo je a hi poi ken jong chapa khat kan nei jin a hin to a hi athitan ama thi zowa pa na hi poima ka cha ka hi sa anom pon mi nu jong ka hinom ta poi ati na hi le Carol chun virus je athi ham atin adole kal chun a hi poi atin adal thata na hi chom kha zo in Carol jong kal koma a che in lunghang hi in ken ima kan he lo je hi ta chu kom kha a hi atin ngaidam athum le kal chun gang ta a chen lang ka chanu na hi na ding a agreement le kha na koi pen chu galan atin a hi le Carol chun a kho ta poi bol da ta hi te atin a hi wang in kal in kalunggel ka khel masanga gang ta agalan atin a seite phanin Carol jong ki pa ta in hi chi le khala ding a chun a chi ta na hi langkhana Teddy le Louis jong takson a Teddy te in Louis Mike ana na cho thlung thlan tan Teddy jong gang ta a in sung alun in a hi le Mike ana ta pun chu phanin Mike ading in letter khat a ji in a boyfriend ho khat a hin ki choi in a hung po do tan lungno mo ta in Teddy le Louis chu gari a hung thlaipan ki thlan ta na hi hichan a hin thu sim a ki chai tai